Amin. Marinde Hita nomor 82 Sada dot ayat 2.
Petrus dang margugu hamu hape dungo rap dohot ahu nang gosang obat dungo mahamu dalam martangyang asa unang bongot hamu tu pangujunan ai nagir-gir donian todi alai galedo ia daging Diulakkan Yesus ma martangiang ali amang molosotor bahen salpuon daikon huinum asa saut maloh moni roham. Bodok namar kita nunga dapot tikina nuaing sahat mana ni jolmai tu tangan ni pardosa maka tahun hidup Yesus nunga rosi Judas rapon torop halak akan amar podong jala marlebut-lebut sinuruni akka situani malim dohot situani bangsoi. Tabi diho guru. Asduma si Judas ma Yesus. Oh Judas, Judas, pangumau do HP di bayako pasaton anak ni jolmai. Ditapuhon sahala sisiani ma pinggol siamun ni naposo ni situani malimi. Sai mai di jamama pinggoli di pamalum halaki laos didok tunatoropi. Hira dopak panamun do hamuro matat podang dohot lombut-lombut. Disukun sada perempuan si jaga pintu masih Petrus. Daho sada sian akasi sian ni halakan. Dang hutadda ibana inang. Alai jonjong do di sia kau pas marsudu-sudu di pasuduan nanio opan nasida ala ningalinai. Didok nasida mamandok si Petrus. Da dohot doho sada sian sisianna. Didok sahala naposo ni malim si sohot ni napuna pinggol na pinisikon ni si Petrus ima. Dahuida horap dohot ibana di porlaki. Dak kuboto naridok ni amang. Ida madongan pangumau ni si Judasi. Pamanat manang si Petrus naman daw dong tatakuk Yesusi. Diswadahon do Kristus Yesus Tuhani. Tasukumbe madirita. Sotung tardapot dohita gabe sada sian si Judas manang si Petrusi. Roh Kudus
jala di jolomu hutak kasih i, gabedang adong jupangahu di halakon salah, akan atinu hasononmu tu ibana. Ayah hado najat di bain halako. Kemarin deh kita nomor 77. Dungi ditogu silatus ma Yesus, didok lisingan, jadi dendani aka soldado masuk sang duri baen tupal, diape homma itu uluna, baju dap ma dialiton tu dagingna, dungi Roma nasida tujuluna mandok. Dungi ruar mamu silatus, didok ma tuaka Yahudi, ida hamuma kutugi hondo ibana tujolomuna, asa diboto hamuna so adong jupangahu salana. Jadi didok silatus matu nasida, ida hamuma jolmai, asa dong di ida aka situani malim, dohot akan apo seibana di jol nasida ma. Arsilakon ma ibana. Dungi didok silatus matu nasida, buan hamuma ibana, parsilako kamuma, aidang jupangahu salana, gabe dialusiaka Yahudi ma ibana nin nama. Marguru tu patik nami ikon marutang hosa ibana, ai dibahedo dirina anak ni debata. Umbegei silatus lam ganda ma biarna, dungi diulahi muse tu kantorna, didok ma tu Yesus, sian dia doho. Dungi didok silatus matu ibana, dang aku pamuaho makatai, dang dibotoho marhuaso ahu paluakko, jala marhuaso parsilakoko. Jadi olat ni ima dilului silatus dalam paluahon ibana, alai manjojo maka Yahudi ninnado. Asadung dibege silatus satai, ditogi homma Yesus haruar, lau sudul maibana dihabangsa paruhuman na dinganan namarguat, patar batu, alianggo dihata heber gabatta, imana masa diari parhobasan pasca, marea hosniari, dungi didok matu akka Yahudi, idahamu ma rajamuna, ale digogo nasida ma manjauhon. Dungi didok silatus matu nasida, parsilakonoku ma rajamuna. Marende maita nomor 21.
anaka soldadi ni pinginuman ni tu Yesus tu bagas paruhuman di tanggal mabitna di solukom ma tu ibana baju dap-dap Didandani nasida ma suksang duri bahen tupalna. Diampehon ma itu uluna. Dilehon ma tolong na tu tanganna. Jamundungi masomba ma nasida tujolona mangalayai ibana. Akanina ma. Uhud ditijuri maibana, dibuat matolongi sian tangana, ditolak kontu ahu tu uluna. dungsun dileai nasida Yesus ibu ama Yesus tu balian mamorsan hau na pinarsilangi marende ita nomor 70 mai tulu Saunari jonjong duhita di bagasan hahomon marningot saluhut dosa tanah ape tu Yesusi atong panopno ti masilang ni tuatai nama morsan sude dosami. Panopno ti masilang ni tuatai nama morsan sude dosami. Paingot-ingot ma si taonon ni di Jesus di bagasan hapor siyamu. Si taonon na patut ayamu gabi ape tu tuhata Jesus. Saluhut hado saumu manginona tu ibana inorhon ni holong nai. Gaduk mahita martangyang di rohatabe.
Didok hatani di bata, tongondo akka sahita diusungi bana, jala akka pardangalota di porsan, alani pangalsiota ibana tartulang, binani hajatota ibana mabugang, ape tu ibana pisang paritean ni hasonangata, jala binani bugang na malum mita ilala, hasanga pomadi di bata na digijang. Marende nomor 622 ayat sada. Mauliate dihohu pasatami ale amang pardinggan basa ala toktong diramotiho jala dipaingoto do hami dinamarpungo hami di bagas jorom na badiaon lau marningot lau patupahon pertangyangan pasyon
di bagasan bornginon. Ima sitaonon nama sadiho alani du sadiho pabahenan nami. Raniali Tuhan ajari mahami marningot saluhut nai. Asa toktong bui hami. Mamaking ulu nami hobar tulomoni roham. Neng marsari ngar mahatam na bedi ali Jehovah. Buka maruha do pikiran nami. Asa watu si hami hatami. Jalabui huhanguluhok kami. Tadanang dia sesaho nasa dosa nami. Marhiti-hiti guarni anakmu Yesus Kristus martangyak kami tuho. Amin. Uriana hinaholongan itu hatta Yesus Kristus. Hatani debata naga berenungan di pertangyangan passion. Borngin nepe dua honon. Imana tersurat di Yesaya, panurirang Yesaya. Bidu 40 Mamukas yang ayat 10 onom sahat rodi ayat 20 sada. Ujah hamadihita tapayuti hutma di bagasan rohat tabi. Panurirang Yesaya bidu 40 Mamukas yang ayat 10 onom sahat rodi ayat 20 sada. Songono doha tani Jehovah nang mangalehon dalan di laut, jalan-jalan belubung di bagasan akka ae nadoras. Naung parwarhon hureta dohot hoda, parangan dohot parhohas, rap marpahean nasida, dang terbahes sabehehe, idomdo nasida, songon sumbu nang mitop. Unang be paingot-ingot tamu akka namasa na julo. Jala unang be pikiri hamu akka narubi. Idama bainok puma na baru. Nung nga pola martubur nuaing. Tungso tadomu namay. Tongodo tahe bainok puma dalan di halongonan. Akka batangaik di tano bakal-bakal. Pasangapon ni akka binatang di ladang mau. Akka gupudot akka pidong uto. Ay leonok pumaik di halonganan. Akka batangaik di tano bakal-bakal. Mga lehon minum bangsokku na hupiliti. Ima bangso na hujadihoni di au. Mamaritahon hamuliokku sogot. Ido anggo sahatna. Uriana inaholongan itu hatta Yesus Kristus kembali. Kita dipaingot di bagasan pertangyangan passion. Borngin nepe dua honon. Ahado passion. Tutu sali nunga takasta boto passion ima penderitaan. Tuhatta panaonon itu hatta Yesus Kristus. Dihau pinor silang. Pia dolorosa. Jalanunga ta'auhon di bagasa rohata. Di tahun ibana do siak bagi, di tahun ibana do napaet. Tartulang ibana, mabugang ibana. Ima dang alani pabahenanna. Ima alani pabahenatta. Na dihahulongi ibana. Orang yang dikasihinya, orang yang disayanginya, dia rela mengorbankan dirinya untuk lau paluahok kita jolma manusia. Jala buasa di patu papasyon. Asa marningot dohita di keterbatasatta, di hadiriota, isi dohita sa sitong na di portibion. Iliot debatape ho sa hanguluat dihita, diliot debatape haluaw dihita. Imanalau patuduhon, ikon ingotot tado. Alani asing rohani debata dong kita malu. Alani patut do pujiot ta debata. Patut do iko pasangapot ta debata. Panurirang Yesaya pabuahon 70 tahun mabangsoi di habua nga Babel. Jala dia tong nasida do.
Songon bangso na pinilik nasida dan rajuman nasida ikon manaon penderitaan. Songon bangso na pinilik nasida dan rajuman nasida ikon masa di nasida perbudakan. Songon bangso na pinilik ni debata nasida dan adong di pemikiran nasida bahwa ikko buluson nami ma songonon. Pemikiran nasida bangso na pinilit ni debata ikko tulus ma perdalanan nami dang adong susah, dang adong menderita, dang adong kekurangan, kelaparan, alai ikon tulus ma perdalanan. Marhiti pemikiran ni sesongoni dang adong bepakirimo di nasida. Tidak ada lagi pengharapan dan mereka merasa bahwa hidup mereka telah sirna dang adong be pangurupion na syed debata, dang adong be diurupi debata hita, dang adong be parduli debata di hita, dang adong be ipalua debata hita. Alanido roto atta Jesus Kristus tu panurirang Jesaya paingoton bangsoi molo didok dia 15 audo Jahuba nebedia munai si toppa Israel Raja Muna. Nang pe di tonga-tongan ni perdangulan bangsoi, nang pe marukil bangsoi, nang pe di nasida perdangulan, nang pe madate nasida, baik secara fisik, mental, dan iman. Alai di pabua de batado tu nasida. Audo Jahuba, nebedia munai, si toppa Israel Raja Munai. Songonod do hata ni Jahuba nang mangalihod dalan di laut, jala dalan balubong di bagasan akka aek na doras. Allah tidak pernah tidak peduli dalam hidup manusia. Allah selalu mencari tahu dan memberikan pengharapan dan selalu menolong setiap manusia. Nang pe sipata marukil hita, nang pe sipata marungutungut hita, rodo Jesaya pabuahon dan merujung buti ngolu ni bangso ni debata. Allah tidak akan pernah membiarkan penderitaan itu terus menghiasi, terus menerus menyelimuti dalam kehidupan bangso na pinilik ni debata. Allah toktong diramoti debata, jala diparurut debata, akka na marsak, akka na lilu, akka na tumatangis, alai ujung naga belas niroha. Dihita na inaholongan itu hatta Yesus Kristus. Ditonga-tongan di pardangolon, ditonga-tongan di parukilon. Ditonga-tongan ni pergumulan. Rodo tu hatta pabuahon tu panurirang Jesaya isedo debata na tasobay. Isedo debata na tasobay. Molo didok de 10 pitu nang parwarhon hureta do thoda parangan do parhuhas rap marpayan nesida dang tarbahes sabe widomdo nesida songon sumbu nang mitop. Mereka terbaring tidak dapat bangkit, sudah mati, sudah padam sebagai sumbu, tetapi firman Tuhan mengatakan bahwa Dia adalah Allah yang kuat. Allah na margugu jala patardo puasona itonga-tonga ni nguluh coba. Allah yang berkuasa. Nangpe sekalipun dengan perlengkapan dan pakaian senjata perang alai tetap do talu bangsa Mesir dalam kuasa Tuhan. Allah satok kido. Monang do Israel haluar sian tanu Mesir. Perlengkapan senjata kurang apa lagi mereka. Tetapi ketika Tuhan berkuasa, ketika Tuhan berkehendak, dangadong be nabui menyangkal. Dangadong be nabui mengelak. Jala dia 10 lalu di patuduhan panurirang Jesaya do isi do debata. Unang paingot-ingot akan najului. O maulu si patah hita. Ibereng do Pak Pudi gabe tubuh
sogo niroha, acik niroha, benci, dendam. Halai, didok debata unang bepa ingot-ingot tamu akan namasan najur. Jala unang bepikiri hamu akan narubi. Puasa, tentu sehali takas taboto alani haurangan pembayanan ni bangsa Israel hido, ubay nasida diuhum debata tu bangsa Babel. Jala paruhuman idang di paso bubuti. Lau paingot to do bangsoi, molo bangso na pinili ni debata, ikong gabi perpanjangan tangan ni debata. Bukan sebaliknya, tetapi menjadi perpanjangan tangan Tuhan, lau pasahaton berita di tonga-tonga ni bangsoi. Dan gabi balik, dan gabi manibil, ikut debatado pujion, dan gana-ganaan, ikut debatado si sopaon, dan debatana si lebat. Odo mabain bangsoi gabi masuk tu perbudakan. Halai, dan dipasuk bubuti. Toktong do didongani, diramoti, debata nasida. Alai debata unang paingoti-ngoti. Molo hita, sifata marningot hakurangan didongata, gabi tubuh dua cik niroha dengi. Molo sifata hita, marningot pabahenan didongata tu hita, gabi suku dorohata dengi dong. Alai Tuhan memberitahukan pengalaman adalah guru yang terbaik. Unang lalap, move on ma. Unang belalap, marningot narwa. Alai pandanglah ke depan, melangkahlah ke depan untuk memberi satu harapan yang pasti di dalam Tuhan. Nakpo lebih pa ingot-ingoti. Alani sogoni rohani debatado ubay nau songonon. Alani pabehenan debatado ubay nau gabe ngulukku gabe songonon HP halakan dang. Mari kita renungkan pasion penderitaan Tuhan karena perbuatan kita, walaupun penderitaan itu mendatangkan keselamatan. Dan apa dulu didok mari dia 10 sia, satro dia 10 20 idama benok uma naibar. Ternyata Tuhan telah mempersiapkan kehidupan baru, hai baruon, diakka na forsea di ibadah. Bohado hita saleleng di hasianganon, memiliki pengharapan yang hidup, dan pengharapan di dalam Tuhan mendatangkan pembaharuan dan berakhir dengan sukacita. Ima bangso na huja dihoni diau, mamaritahon hamuliauku. So, pasion, penderitaan Tuhan mengajarkan kepada kita bahwa Tuhan begitu mengasihi kita dan Dia Maha Pengampun. Segejolak apapun kondisi hidup kita, sepahit apapun penderitaan kita, molopos doro hatta tu debata, marpakirimok kita tu debata, pasion, penderitaan membawa haluan, membawa keselamatan. Alani tatadama, isi do debata nata sopa. Kenalilah Tuhan yang kita sembah, dakolan manada buti. Saya pengikut Kristus. Apakah kau Kristen? Ya, saya Kristen. Apakah kau pengikut Kristus? Ya, saya pengikut Kristus. Alai ulan namar badai. Tetapi kenalilah Tuhanmu dan tadama ibana do debata na mangalehon pengampunan jala haliwao. Hidup baru merupakan suatu hal yang telah diberikan oleh Tuhan. Tataplah masa depan yang pasti. Napi nasahat nih debata. Haluan dan nilehon ni debata. Keselamatan, hidup baru yang belum pernah dilihat oleh mata dan tidak pernah didengar oleh telinga dan yang tidak pernah timbul di dalam hati manusia. Itulah harapan-harapan baru yang diberikan Tuhan dalam kehidupan kita. Tersurat di 1 Korin 2 ayat sia. Berubahlah.
carilah perubahan yang lebih baik, hiduplah secara jasmani dan rohani, karena seorang penulis mengatakan Tuhan tidak pernah janji langit selalu senantiasa cerah. Tuhan tidak pernah janji bunga-bunga keberhasilan sepanjang hidup kita. Tuhan tidak pernah janji matahari tanpa hujan. Tuhan tidak pernah janji kesenangan tanpa kesusahan. Tuhan tidak pernah janji damai tanpa sakit. Tetapi Tuhan menjanjikan kekuatan di dalam setiap langkah kehidupan kita dan cahaya bagi jalan kehidupan kita, serta anugerah bagi setiap pencobaan kita yang penuh dengan kasih yang tak berkesudahan. Makna pasion memberitahukan kita penderitaan ini mendatangkan keselamatan. Molo satia dohita tu debata obertu minggu tai ima minggu judika. Berikanlah keadilan kepadaku, ya Allah. Om managabe renungan di hita pasion borngin na padua honon asa toktong marningot hita ikon paingot-ingot hita ma si taon ni Jesusi di bagosan hapor siota si taonon na ikon patut aturan na si ayonota alega be ape ma Tuhan Yesus saluhut akadusatta manginona do tu ibana alani ingot hita maholong ni rohani debata tungulu hita unang begabe partuk Tuhan alai gabe si hati dangi mahita di tonga-tonga ning nguluta saleleng di hasiangan. Selamat pasion. Amin. Mau lihati rohanami di wali Jehovah. Barita nauli atau khas di tonga-tonga ni pertangyangan nami di bagasan bornginon. Nga pertangyangan pasion di borngin na peduhonon. Paingot to kami Tuhan. Songon nima hinabalga holong ni roham di ngulu nami. Alani pabahenan pakatayon ulaw nami. Dia beritahu kodo. Hacito di tonga-tonga penderitaan ngulu. Alani Tuhan paingot mahami. Saluhut nai holong ni rohan na pinasahatmo. Mangajar hot Tuhami. Asa toktong pakyon nami ngulu nami. Obar tulomo ni roham. Rajumi hamido ragam pergumulan. Sita ono na masa di ngulu nami. Alepos dorohan nami. Saidongan namo jaga omo ngulu nami. Asa tetap unang manibil hami siadara. Sesa na satu sanam. Mari hiti-hiti guarni anakmu Yesus Kristus martangyak kami tuho. Amin. Mari dehita sian buku ede nomor 408 uhut tapat sahat pelihat.
Ale debata aman nami na di banua gijang. Odo haroroan ni saluhut sileon-leon na dinggan dok nasa uli basa na mauliutus. Upasat kami masian na nilihon mi Tuhami pilihan nami Tuho. Saija lomay gabiwap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalar ramuti. Asa huparasya kami peleanon. Patibulhon harajon mo di tonga-tonga ni Huriam. Dohot di Portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami godang ni sileon-leon mi Tuhami. Asalam girgir hami madok moliate Tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Rak mahita madok di tangiang ali aman nami. Besok malamuni roham di banu taman so. Ijeng. Leon matuhami sadarion hamulu siapari. Sesama dosa nami semua panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa Tuhami. Unak kami togio tu pangujungan. Lalu amahami siapa ngabo. Ehoro na punah harajao. Dota gogon. Rodia sangapong salering nililin na. Amin. Asini rohani tu hatta Yesus Kristus do tolong ni rohani di bata ama. Dot parsaron itu di parbadia. Ima nama dongani hamu saluhutna. Amin. Selamat Passion di kita saluhutna.